tab tom qeeb tus ntxhais ntxim tuaj saum no hab. Ob neb puv no cov phooj ywg tab tom noj khoom ua si hab nyob ua ke. Neb puv no tib nkawd nam txiv kuj mus nyob ua ke lom zem kawg nkaus hnub ntawd hab. Kuj sib hlub kawg. Neb puv no ntxhais mej yuav xav tas txaj muag kawg tab sis ib qho tas zoo sab kawg li. Hab tseem muaj tej thaij duab, tib nkawm tib nkawm thaij duab zoo li no hab. Lub sij hawm mej pum no twb yog lub sij hawm peb lug rau nrog lub thaj yau lawm, lossis peb lug nrog tus ntxhais dej uas qis zog lawm. Hab thaum no cov tuab neeg tab tom lug. Ua nej pum no muaj ntau tus tub ntxhais hluas kuj lug lawv tej hluas nkauj thaij duab ua ke hab lom zem kawg nkaus li. Cov dej zoo li no xwb tab sis mas nws nplag qhov zaj heev, hab nws cov pob zeb no yog tas rau khau mus ntshe tej zaum yuav poob lub tsua no hab. Cov thaij duab hnub no kuj muaj coob kawg nkaus li. Vim tas peb mus ib ntu sij hawm luj lug xwb tab sis peb twb thaij taag li 300 txug 400 rab duab lawm. Ho tseem tshuav tej phwb tej phwb ntxhais nyob tsawg tsawg rau nram tej lawm hab. Tej dej mej pum no yog tej uas yau yau nyob rau hauv lub thab. Yog li hauv mej pum tus npawg no mus no, yog li no xwb tab sis nws npleg heev hab, nws muaj quav zaj heev, yog tas koj tsi sim sim mus tej thaum koj yuav poob hab mus rau nram hauv lub qaab thab ces ntshe koj yuav rau xeeb lossis tau taag sim neej. Hab qhov kuv xav tas hnub no yog ib hnub kawg zoo sab tshaj plawg rau peb txhua leej txhua tus tau mus saib tus txaav dej no nyob rau hnub no. Vim tas kuv pum txhua leej txhua tus puav leej muaj ntsej muag luag taag nrho. Yog li pum peb thaij ntawm no xwb, peb tsi tau yog thaij rau qhov chaw zoo, peb yog tuaj saum thaij nqaij lossis peb tuaj saum quais nqaij xwb. Yog tias nej pum lub sij hawm uas peb quais rau hauv ntsis nws zoo nkauj kawg li, tab sis lub sij hawm peb mus txug hauv ces peb lub maiv thaij duab no nws taag roj lawm, yog li ntawd peb ho thaij tsi tau ntu uas nyob hauv tus txaav dej es saib ntsis tuaj zoo nkauj kawg nkaus, ntu sab uas peb thaij tsi tau rau mej saib. Tab sis tseem muaj tej nkawm tej nkawm puab tuaj rau tej no puab lom zem kawg nkaus, puab muaj ntsej muag luag, txawm yog puab nyuaj sab los tuaj txug no puab kuj muaj lub ntsej muag luag lawm. Vim tas puab tau nrug tus uas phooj ywg uas puab hlub hlub tuaj ua ke hab tau nrug puab nyob ua ke lom zem kawg nkaus li. Yog li pem tej no yog cov phooj ywg uas nyob rau tim Vaj Xauv lossis nyob rau lub taj rau. Cov no yog cov phooj ywg uas nyob rau tom Pob Tsuas. Ho cov no no kuj yog cov nyob tom Pob Tsuas hab nyob Npaiv Nas ua ke nkaus. Thaum no lub sij hawm no puab yuav mus thaij duab, lub sij hawm puab yuav mus thaij duab no kuj muaj ntau tus phooj ywg hu tus hlub nrug thaij duab ua ke thiab. Qhov chaw mej pum ob tug no ib tug tuav tug twg ntsis tuaj mej yuav xav tas ua cas nws yuav tub luaj li. Tab sis qhia rau mej tas hauv ntawd nws tub kawg nkaus, yog qhov chaw uas ntsis tuaj nkaus. Ho hauv no yog hauv uas mej pum dua nraag, nrog hauv kom txias lub thab lossis tus txhav nrwb uas sab tshaj plaws lawm. Nrog hauv tus tuab neeg ho saib ntsis tuaj mam li zoo nkauj. Tab sis peb mus txug rau hauv ces peb lub maiv lossis peb lub maiv thaij duab no nws twb tag roj lawm, yog li ntawd peb ho thaij tsis tau. Ib thaum mej yuav xav has tas peb mus hauv no peb yuav tsum hle khau, tab sis ib qho kws tas peb tsis hle khau peb mus mas nyuaj kawg nkaus li. Vim tas nws nplag peb tsis paub yog tias peb txuj ncaj tsis ncaj, tej thaum txuj tsis ncaj ces ua rau peb poob nrog hauv ua kev nyuaj sab kawg nkaus rau peb. Cov thaij duab hnub no feem coob muaj cov ntxhais hab cov hluas hab tej nkawm nam txiv xib xib hlub hab tej nkawm hluas nkauj hluas nraug lossis tej nkawm kwv tij kwv npawg thaij duab ua ke. Hnub no peb thaij duab ntau kawg nkaus li hab muaj kev lom zem kawg nkaus li. Leej twg los muaj ntsej muag luag tag nrho li. Hab tej phooj ywg muaj tej kev lom zem ntau yam. Tej thaij duab lom zem los muaj, tej tham ua si sib tawb sib ze lom zem kawg nkaus los muaj. Yog li tus phooj ywg laug laug no nws tsis ntshai kiag li, yog tas laug ntseg tsis tau lawm nws mus rau nram hauv ces nyuaj kawg nkaus li. Qhov nej pum no yog qhov ib xaab ntawm tus txhav dej ntws mus rau nram hauv. Hab cov nej pum no yog cov uas thaij duab. Cov phooj ywg no nyob rau tom pob tsuas hab puab tuaj rau pem no koom kev lom zem lossis koom kev ua si nrog tag nrho cov phooj ywg tuaj txhua qhov chaw tuaj. Hnub no yog hnub xab peb lawm, peb tuaj kuj coob thiab, tab sis nws tsis coob npaum li hnub xab ob lossis haj yam coob dua hnub ntawd hab peb kuj tsis paub. Tab sis raws li peb tau hnov mas hnub ntawd kuj coob kawg nkaus li hab. Cov hluas nkauj tuaj pem no feem coob ces yog peb cov Hmoob, tab sis lub sij hawm uas peb yuav lug tsev lawm tseem muaj ntau tug uas yog Nyab Laj hab tseem muaj ntau tug tuam pav puab tuaj saib hab ntau tug tawv dub puab tuaj saib. Tab sis lub sij hawm puab tuaj saib peb twb lug tsev lawm. Tus phooj ywg mej pum no nws tab tom thaij duab. Lub niaj tij thaum uas mej pum no yog lub sij hawm uas peb twb ua si txaus lawm, peb twb yuav lug tsev. Hab kev lom zem hnub no muaj ntau heev li. Muaj txhua yam kev lom zem txaus nkaus. Txawm yog tas koj nyuaj nyuaj sab, koj tau nrug koj tus hlub lossis koj tau nrug koj tus txiv mus ncig lub thab no taag lawm, kuv ntseeg sab tas lub sij hawm koj mus txug rau pem koj yuav muaj kev zoo sab kawg nkaus li. Vim tas txhua txhua tug uas mus rau pem puav leej muaj ntsej muag luag tag nrho. Vim tas muaj kev zoo sab heev, hab muaj kev lom zem heev.